some dirty people. Yeah. Ah, stop, yeah, stop it. Yuh stuck. Help mi. Help mi now. Put on phone, everything a video. Help mi now. Poop. This one a poop. This one like a pit. A pit that, man. Nobody poop that smell so. What's up, AC gang? Your girl Abby, and guys, we just wake up. We supposed to meet up with Imogen and Dolly today, guys. Right now, mi a go round a kitchen go look bout breakfast. Kevo now, on the other hand, have a exam online. So him deh a study because, yuh know, school come first and everything. And so, guys, stay tuned. If yuh new, subscribe, please. Hit the like button. Follow up on Instagram down below. Alright, guys, so right now mi a just look bout breakfast and come back. And so, stay tuned. Squat and festival, festival cousin. Kevo about to start him exam now, and so. AC gang, we ready, and so. Time fi cut down now. Yeah, guys, we a go cut down now because we late. Kevo mek we late, and so. So yeah, mi a go put up the phone 'cause yuh know mi can't walk inna Jamaica with phone inna mi hand. Yuh know, unless enough people a walk. So when yuh safe, I go mek unu see wah a gwaan. Alright, stay tuned. So guys, right now we inna where we deh? Inna Ochi Town right now. Yeah, and we a wait pon Image fi come meet we. Image send dem on a taxi a forward, so. That's how we seh. Yuh done know countryman deh already. No, Jamaican man pon a hold dem like. A true. So him probably seh him a forward and him just a put on some clothes fi forward. Mi seh. So I go and watch and see wah a gwaan. Mi a want pee pee and so. I see. Yeah, so we deh a Ochi. We deh a wait pon Image how long? About 2 hours now. 2 good hours now, people. But nah ask Christ. Yuh know seh bwoy dat tell lie now, bwoy deh pon taxi a forward. Tell the truth, I seh him deh 3 minutes away. We stand up here about 2 hours now. I go and hold on still. Now Image can't reach. Mi have to do some window shopping and she look for some stuff weh she like. Place a gwaan a bag a things. Guys, mi tired a Image. I wonder if him a hide on camera and record wah a gwaan. 'Cause we deh for more than, like, we can't even About an hour now or more. So long. I come at people dem place now. People, imagine after all dem time now. After what, 2 hours now? Watch it. 3 hours we stand up a wait. We can't believe it. 3 hours. No, mi feel hurt. Eh, Mommy, we deh pon the road. We deh pon the road, mommy. Mi soon link. Yeah, man, yeah. There, man. Live and live in color. Yo, the dog give you a pill there. Up and running. Fully chop, man. Bust up, bust up, bust up. Yeah, out there. Yeah. Alright, nothing more, nothing more. Alright, guys, that's Ebola. People a go just go and walk the street and now, you see it? Yeah, we don't know where dem a bring we. 'Cause I seh we a tourist. So guys, right now, mi inna the people dem nice clean supermarket and so. With a nice self, with a yeah, and so. Talk truth. And so. Yeah, right, that's so. Yeah. Him still a try figure out how to fix that. Yeah, but where yuh buy mi goodie? Yo, mi deh pon the dog. Watch out, watch out. Watch out. How are this, man? Bombas! I go on a bag of things. So guys, Kevo a go buy mi grape. Yeah, mi want a grape. Grape and apple. Everybody a buy fruit. Grape? Yeah. We have to look slim for the summer and so healthy eating, we seh. Guys, watch pon the emoji. Emoji, emoji. Pon the emoji. Buy this. This. I know mi can't manage dem now, that's why mi nuh tek dem down. Oh, what that yuh buy, Abby? I see what something, mi love chip chip and so. Watch your popcorn. Mi all a talk foolishness. Yeah, and dem Kartel and dem thing dem. Weh yuh seh, Abby? People, mi can't buy no milky product, okay, so mi a go sugar myself. Yuh a go see mi dry down mi clothes in here and just Probably can't seh, yo. I see what some a go on. You probably can't seh Abby lactose intolerant. Yeah, guys. No, I don't seh mi lactose. Yuh lactose, oh. Yeah, so mi can't really. She still eat it, you know. Put dem some in mi yard. Yeah, yeah, walk it, walk it, yeah. People, about to pay and go. Yeah, mi things dem inna trolley round deh, so mi soon go fi dem. Nuff things, mi can't even manage it. Want a picture, yeah, sir? Alright, guys, so right now. Bumbo, are you talking now? Yeah, dem know yuh. Yeah. So, Yeah. Yo, dancer. Up in, boss. One subscribe, yeah. Man, your image, brother, is it? Yo, big up Abby and Kappa. If you like, subscribe and share. Out there. Yeah, we a go pon di beach, yuh know. A dat Kappa weh here long time, yuh know, mi nuh know Kappa love beach, so. Love water, yuh know? Yeah, man. Love, yuh must a mermaid. Be a mermaid deh, yuh know, dem love di beach. Mi love. Out there, out there. Out there. Yo, yo, mi a seh big up Dolly and Chapo. Yeah, man, seh big up Dolly and Chapo. Abby and Dolly, yuh hear dat? What we tell her to say? Every time I get Kappa name wrong. Yo, big up Abby and Dolly. Yeah. Yeah, straight out. Yeah, Team Abby and Team Dolly. Yeah. Straight. Big up Image and Kappa, straight. Yeah. Mi a try spice up di ting and mix up di ting, yuh know, I tell yuh about big up Abby and Chapo and Dolly. Yeah? Style dem a style di ting, yuh know. Oh, man, too big as a heavy, heavy, heavy. Alright, guys, so mi a go show dem my backyard. Living large. Yeah, but just a bring dem inna di backyard, huh? So dem a lead yuh? Look over there. What? That's my private. Private. Hey, woy, yeah, woy, woy, yeah, yeah, woy. So guys, Kappa, so when him reach over deh so pon di beach, him a go put on him brassiere and panty and mi a go phone and so, yeah. He's a little mermaid, mi tell yuh now. He's a little mermaid. My God, look at her. Mi a video yuh and I compliment yuh. Oh. Oh. Alright, I go too much now. Yeah, alright. No, be sexy. People, Abby, run, run, crash di picture. Run, go crash dem picture. Crash it, crash it, Abby. Abby, I crash di picture, yeah, fast. Run, Abby, run. Watch out, mi blood. Yeah, yeah. People, Abby, this illegal right now. Some people, dem seh we nuh supposed to go by ourselves. We get in trouble. But yuh know mi a bad girl from school days. Show dem wah gwaan, Abby. Try go up on it. No, don't stuck, yuh know, please. Don't stuck, yuh know. Yes, hey, come out, 'cause yuh stuck. You can't cut, you have to cut out that part. We are stunned for the vlog. I want some dirty people. Yeah, no, stop it. Yuh stuck. Help me. Help me now. Put on phone, everything a video. Help me now. Are you going to find a way out? Man, you know. People deh a live some life inna di ocean. Yeah. Dat a Abby yacht. Yeah, dat a my yacht. No jet life, a yacht life. So yeah. You get what I say? I want to just ride inna di boat and so. And so. Yeah, Kappa come. Up ride inna di boat. Oh, ride inna di boat. Oh, ride inna di boat. And so. Come on, ride, come. We a go drive a car now. One, two, three. Hold on, boat yuh talk about. Oh, a boat, a boat yuh talk about. Yeah. No, man, a car we inna this. No, no car, a boat we want. Oh, dat do, yuh have to sail. Just rock di boat, yuh know. Oh, rock di boat. Jesus. One, two, three. Yeah, idiot. Hey, Jappa. Yeah, we deh enjoy ourselves. With Abby and Kappa. Awesome. Alright, guys. Big up dem nice, clean schoolers here. Yeah. Dem supposed to go with new subscriber dem, yuh know. So make sure yuh subscribe, yuh know. Yeah. And watch di videos deh. Alright. Sit here. Guys, we just buck up inna one of di famous Jamaican celebrities. Milk, stay good and so. Just stay good, yuh see, man. No. Yeah. Oh, thank you, Mamacita. Yeah, stay good for truth. She stay good. Big up to Milk, guys. Shout out to Milk. Big up to Abby and Capo. And Capo. Yeah. Yeah. We just take picture with celebrity and so. I see where something a gwaan. Yeah, the famous Milk, of course. And so, yeah. Yeah, stay good for true. Yeah, man, watch it nice, man. How we do that? I like down here so. Yeah. Yeah. Ready, right, Capo? Out there. Abby so wild, what yuh do? Yeah, yeah, yeah. Hey, everybody. So guys, we a left Margaritaville now. It's a nice. Thank your mother and father. You're nice. Yeah. And so. People, look how the water here spray hard. Anyway, stand up here silently. We feel excited and so. We do a country. Girl, come mek vlog with dem. Sorry. She's like, girl, yeah. No, love. Wait, come again. Long time. My sister have to see this. Hey, tell your sister fi watch. Danielle, mi seh, Abby and Capo. Yeah, Abby and Capo. Watch she a blush and so. Seh and so. Seh and so. Alright, calm down. And so. You have to say and so. And so. Yeah. You look nice in real life. Thank you. Yeah, so. She just mek mi a blush and so. A who poop? This one poop. This one like a pit. Yeah. A pit that, man. Nobody poop that smell so. Yeah, yeah, eh. Come, the pit a rise. Yeah, eh. Yeah, we can't take it. Come, the pit a rise. We can't. What's up? Dem come like a Image part, so. Image, I say you do it. Image a part. No, mi nah no bottom, man. Yeah, no bottom fi fart, you know. Wipe on that. Yeah. Guys, a the fart spray we use and trick dem while ago. Bumba! It stink your foot. It stink, I still a smell it. Still a smell it. Smell it, man. Stink. Image shit up. Prank spray. Image shit up. Fart spray. Yeah, yeah, girl, tap a nice now, man. Mi nuh like it, you know. Hey, laugh so. You fuck a fool. Stick and a color of fart. Guys, Image and Daddy wicked. Daddy, you wicked to me. Yeah. Abby wicked taste too. No, Abby didn't know. We never know about it. Dem didn't know. Oh, no, we never know. So people, we have come to the end of our vlog, guys. So make sure to hit the like button, subscribe if you're new, and comment if you like that vlog there. So mi nuh like, comment and share. Mi nuh see myself. Come here. See dem, man. Make sure seh we go subscribe to Image and Dolly. Straight up. Yeah. And subscribe to Abby and Capo. Straight. Yeah. Yeah, man, big up the general dem there, man. Yeah. How you mean?